Ipeue hikmah tam seulaweuet ngon malah? Na pahala seulaweuet Nabi. Na pahala. Olehnya malam Jumat. Malam Jumat, kok berkah, ha? Langsung neuterima oleh Rasulullah malam Jumat, ha? Ataupun uroe Jumat, ha? Beuet glah padub ngon malah? Lôn glah sabé. Glah sabé. Kitab peue ngon? Kitab, na beuet kitab Awamir, Tajwid, Matan Takrib, beuet Quran, Quran huköm isim. Iya lagi. Nok. Sikula na jak? Sikula na. Mantong. Lah awai, phon, ka na lebaran mak. Nyoe ka yakin jak na preh-preh lé. Oh, mana kiban buah lebaran mak? Bah, meunyoe ka preh sigoe pih, kiban galak nyan untuk di depan peue, gitu, poh. Jadi, bèk preh sikula droeneuh. Beujeuet keu sidroe santri aneuk yatim kan, nyang na sikula na beuet. Nyang tamat nyan teuk tamat SMP. Lôn wah sikula Rabiah. Lôn pih hana jak lé, beuet nyoe mantong. Tapi tamat SD, fokus keu beuet. Beres nyan. Tamat min. Min ya lah. Pat min dah? Min 27 nyoe. Ah. Ngon guru kiban sikula beres? Beres. Beres. Na droeneuh peugah keu na? Na. Na peukaru droeneuh di awak nyan? Inan bapak leubeh mia ibu. Nan droe geuh mia bapak Teungku Keumala. Teungku Keumala geuh, alhamdulillah. Beres lagèe. Kunang thé kiban? Padum thôn kayna? Sithôn leubeh. Kayna mang dua. Peue kitab nyang ka jeuet? Nyang ka teuka beuet, glah dua ka beuet Bajuri, ya. Oh, glah dua ka. Masya Allah. Ka Bajuri. Ayu tak, gom Jumat mulang tu. Oh, man, droen that Teungku Keumala. Ini bulan nyoe tapi awak droeneuh. Jadi tampilan santri tanyoe kan, apalagi lagèe droeneuh, ka jeuet keu sidroe tokoh publik. Nah, ureueng-ureueng galak keudroe Teungku Keumala tu, kan? Jadi beudroe tu. Oh, baru ulang Teungku Keumala, Mak. Ini kan ulang. Cik, oh, Teungku Keumala. Oh, ma undercut. Undercut dah. Model nyang sabe koh. Padum sigoe koh? 10 ribèe. Sini ke lah tiga buah. Tak nampak subscribe. Tuan, subscribe, channel BR Coffee.